بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай 3-гӀа йолу мажлис ю, хьадис мажлис, аль-Мухьаррар фил хьадис доьшуш ду вай, тӀаккха вай ма-аллара, марха дастале, иштта масийтта хьадис хьаоьцуш, цуьнан маьӀна доккхуш хӀума дийр ду вай, Дала мукъ лахь, вайна мархин баттахь пайда бинчарах вай хиларе сатуьйсуш. Баракаллаху фикум. ТӀаккха вай сийсара хиш дийцар, цӀано яр дийцар, ша хиш хьукмаш дийцар кхой дукхачу хьолахь. ТӀаккха хи вай ма-хаъара ша аслунгахьа цӀена ду, стигалара охьадеана хуьлийла иза, лаьттара хьаладаьлла хуьлийла иза, лаьтта тӀехула дӀадоьдуш хуьлийла иза, ша я ломара охьадеана хуьлийла иза, муьлхха долу хи, вайн ма-хаъара ша аслунгахь цӀена ду, ламазанна мегаш ду, и бехделла доцург. Ткъа бехделча, и цӀена хӀума цу чу южахь бехк ца ло иза, тӀаккха боьха хӀума цу чу южахьа, нажас йолуш хӀума чу йоьжча, дуккха хилахь бехк ца ло иза, кӀеззиг хилахь вай элира, цунна чам бос хӀума хийцаелча, иза бехк луш ду аьлла, кӀеззиг хилахь. Юха, хӀинца и ша хи, и хи цхьана пхьегӀа чохь лелош ма дуй иза. Ткъа и пхьегӀашах лаьцна Дала ду Ӏелимаш хи хьахдинчул тӀаьхьа пхьегӀашах лаьцна хьахдо доцца. Ткъа цу хьокъехь деана 8-9 хьадис ду, и 8-9 хьадис тахана хьаоьцур ду вай, иншааллахӀ. Дуьххьара хьадис, Бараъ дийцина хьадис ду, доккха, инзаре маьӀна долуш хаза хьадис ду иза. ТӀаккха массо бусалба стагана хаза дезаш, хаа дезаш хьадис ду-кх иза. Тахана хӀара хьадисаш вайн ма-хаъара цхьа Ӏелимаш наха дац шуна, вай къоманна кхетар долчу агӀор доцца Делан Элчанан къамел дӀакхачийта гӀерташ ду шуна вай. ДогӀу цхьа даккхий Ӏилманаш хьатекхош, даккхий ахькамаш хьатекхош дуьйцуш дац вай, хӀора бусалба стаганна хаа деза аьлла долу хьадисаш ду-кх хӀорш. Делан Элчанан къамелах, масала, окху чохь вай ма-аллара, Мухьаррар чохь 1300 сов хьадис ду. Уьш мел долу кху чу хьахдина долу хьадис вай динца хьакхалаш ду шуна. Лаахь а, ца лаахь а, хьоьца хьакхалаш, хьох хьакхалаш, хьуна тӀе отталаш хӀуманаш ду-кх уьш. Ламаз эцарца хуьлийла иза, ламаз дарца хуьлийла иза, закат дарца, хьаьж дар и так далее. Цунах массо бусалба стагана и кӀеззиг долуш долу Ӏилма дуй, иза хаа дезаш ду шуна. Массо бусалба стагана цхьа кӀеззиг долуш долу Ӏилма хаа дезаш ду. Бараъ дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, амар дира шайна аьлла. Амар дина, амар дерг вайн ма-хаъара тӀехь дуй, важиб дуй хууш ду-кх вайна. بسبع ونهانا عن سبع аьлла. ВорхӀ хӀуманца амар дира цо, ворхӀ хӀуманца нахьи дира шайна боху Бараъ, радияллаху Ӏанху, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа боху цо, хӀун ду уьш? أمرنا باتباع الجنائز. Тезет бахар важиб дина тӀедожийра тхуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Амар дира тхуна тезет бахарца. Джанаиз, иттибаъул джанаиз, тезет бахар хӀун боху ду аьлча, Ӏелимаш наха кхузахь лууш дерг адаман тӀехь докъа ламаз дарий, и дӀаволларий ду-кх. Иза важиб ду, цхьаммо ца дича, массаьрна къа хуьлуш хӀума ду иза. Важиб ду, цхьаммо ца дича, массаьрна къа хуьлуш хӀума ду иза. Важибул кифая олу цунах. ТӀаккха и докъа ламаз вайн ма-хаъара дан дезаш ду, и ца дича, адам дӀадерзадан йиш яц, юха и адам дӀадолла а дезаш ду вай. Цундела Делан Элчано шайна амар дира боху, тезет гӀо аьлла. ТӀаккха ша аслунгахь тезет вахар, иза цхьаболчарна тӀехь важиб ду иза, цхьаъ вахча кхечарна тӀе къа ӀадугӀуш хӀума ду иза, амма суннат илла а ду иза. Цул тӀаьхьа элира шайга боху, иштта амар дира шайна Ӏиядатул марид аьлла. Ӏиядатул марид, цомгуш волу стагана зийрат де аьлла. Цомгуш волу стагана зийрат де аьлла амар дира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И цомгуш волу стаг зийрат ду шуна кхузахь дуьйцуш дерг. Зийрат ду шуна кхузахь дуьйцуш дерг. Телефон тоьхча а цу юкъе догӀуш дац шуна иза. ТӀаккха неӀ тоьхча а цу юкъе догӀуш дац шуна. СМС язйича а цу юкъе догӀуш дац шуна иза. Кхузахь дуьйцуш дерг зийрат ду шуна. Зийрат, больницехь хуьлийла иза, я шен чохь хуьлийла иза, чӀогӀа лазар хуьлийла иза, я шелло лар бен ца хуьлийла иза. Башхалла яц шуна, иза суннат цу юкъе догӀуш ду шуна. Ша и Ӏиядатул марид суннат дуй, иза цу юкъе догӀуш ду шуна. ТӀаккха цунах цхьа шеко яц, пурба хатта а деза, там, вогӀуш вуй хаийта а деза, хӀинца долуш долу хӀуманаш ца лелийча вай ца довла, амма ша иза зийрат дар суннат ду шуна. СМС язйича цунна ял хир юй, телефон тоьхча ял хир ю, ял хир ю цунна, цхьа а шеко яц та, ял хир ю цунна. Амма яр хӀинца, яр дӀадоккхуш хӀума дац шуна иза. Зийрат дар хӀумма а дуй, могуш а сагатдеш ву хоуьйту хьан, амма вочу волу саг вуй, зийрате вочу волу саг иза ша тайпа вайна ма хаарий. Цундела хьадис къудси чохь деана ду иза, зийрат дар мел деза дуй, сийлахьчу АллахӀ Дала дуьйцучу хенахь, къематдийнахь, хӀай сан лай, со цомгуш хилира, хьо со волчу ван ма ца вийра зийрате аьлча, я АллахӀ, хьо тхан Дела вац, со муха вогӀур хьо волчу зийрате аьлча, сан лай ма вара хьан доттагӀа. И Ӏелимнаха кхузахь аьлларг, и Ӏиядатул марида, и доттагӀашний бехке болуш болчу нахана юкъахь ду боху иза. Массарна а дац, массарна зийртина хьо вер ма ваций. Хьан бехке болуш болу нах, йисте болуш болу нах бу уьш цигахь буьйцуш берш. Хьуна ма хаарий, ахь хьо терга ца вича, хьо зийрте ца вича, хала ма хетий царна? Иза хьакъ долуш ду, иза нахана юкъахь лелаш хӀума ду иза. Цундела иза Делан Элчано ваджиб дина бусулбанашна. Иза ваджиб ду аьлла Ӏелимнаха. Кхузахь хьахдина дерш, амр дина аьлла Делан Элчано динарш уьш ваджибаш ду. Яр ша зийрат дар хӀоранна тӀехь ваджиб ду я дац аьлла Ӏелимнаха юкъахь къовсам бу, дукхахболчара иза хьо бехке саг валехьа, иза зийрата ваджиб ду аьлла боху. Цул тӀаьхьа амр дина долу хӀуманаш ва иджабату даӀи боху. Иджабату даӀи. Ша кхайкхинчун жоп далар. Кхайкхинчу вахар эр ду-кх вай. Кхузахь дуьйцуш дерг зуда ялар ду, зуда ялийначу кхайкхинчу вахар ваджиб ду, вайна ма хаарий. ТӀаккха, амма вуьшта, муха оцу нах ала, кхидӀа долуш долу кхайкхарш, уьш иштта ваджиб долуш дац. Ва насрул мазлуми, зулум тӀедоьжна волу сагана гӀо дар, элира боху, иза ваджиб дина тӀедожийра шайна боху Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Зулум тӀедоьжна волу саг вуй, масалан, иза кӀелхьарваккхар, цунна гӀо дар, цунна накъостал дар, цунна орц даккхар, цунна гӀоьнча хилар, оьшучу хенахь, некъ боьгӀна хьийзаш валехь, чу ваха меттиг йоцуш виснехь, араваьккхинехь, кхидерг дуккха а ду-кх уьш. И шена зулам тӀедоьжна волу сага шен орц доьгӀна хуьлуш ву, цундела оцу меттехь цунна орц даккхар Делан Элчано, алейхиссалам, умматан тӀедиллина ду-кх иза. Ткъа цундела вай динах доккха дакъа ду иза. «Унсур ахака залиман ав мазлуман», аьлла-кх Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хьан вешанна гӀоьнча хилалахь, иза зуламхо валахь, я цунна зулам деш далахь аьлла. Иза зуламхо валахь, цунна зулам деш далахь аьлла. Зуламхочун гӀо мо дийр ду аьлча, цунна куьг сацадарца аьлла-кх Делан Элчано. Юхатохарца иза. Зуламхо сацаве аьлла цо. То есть цунна гӀо де аьлла цо. Цунаха иза Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, вайна дитина суннат ду шуна. Шен вешан тӀегӀоттар, иза виц ца витар, цунна орц валар, цунна накъостал дар, иза вай динах доккха дакъа ду шуна. Ва ибрарил къасами, цул тӀаьхьа элира боху Делан Элчано, ваджиб дина тӀедиллина долу хӀуманашха дуй кхочушбар, дуй ларбар дара боху Барао. Делан Элчано вайна хьадеана долу динехь деана ду-кх иза, шен дуй ларбар, и эрна ца баар, и бууш хилахь Делан дуьхьа баар, Делан цӀарца баар, иза вайна ма хаарий Делан Элчано дитина суннатех суннат ду. Ткъа иза и дуй биъинчул тӀаьхьа иза кхочушбан безаш бу. Иза кхочуш ца бахь вайна ма хаарий гӀуда а ду, Дала вайна тӀедиллина дуй бохабарна. Цундела и дуй я хьо кхоьллина волу Аллахьца бууш ма буй ахь иза. Цундела и хьо кхоьллина волчун лерам бар цу юкъа догӀуш ду аьлла-кх Ӏеламнаха. И дуй ларбар тӀе. Цул тӀаьхьа радду салам боху. Радду салам иза салам хьаэцар. Салам хьаэцар ду, радду салам. Салам хьаэцар ду, тӀаккха салам хьаделлачул тӀаьхьа хьаэцар ваджиб хуьлуш ду. И салам хьайна хьа ма-далларе мел кӀезга а дала дезаш а ду ахь иза юха. Цо «Ассаламу Ӏалайкум» олу, ахь «Ва Ӏалайкум салам» олу. Цо кхин а деха лохьа, ахь кхин а деха олу. ТӀаккха соввала йиш йолуш ву, соввала хьуна ял дукхах хир ю: «Ва иза хьуййитум фахьаййу би ахьсана минхьа ав руддухьа», аьлла-кх. «Ва иза хьуййитум би тахьиййатин», Дала Къуръан чохь, шайна цхьаммо салам-маршалла кховдадахьа, салам кховдадахьа, жоп лолаш цунна, я цул дикох дика алалаш цунна, боху АллахӀ Дала. Мел кӀезга а цо хьаделла долу жоп юхадала дезаш хуьлуш ду вай. Иштта хьал ду салам лахара. «Ва ташмитул Ӏатис», и тӀаьххьара дерг, Делан Элчано аьлла долу ваджибашха, Делан Элчано вайна тӀедиркина долу хӀуманашха, иза хьорчам тоьхначунна доӀа дар ду. Хьорчам тоьхначунна доӀа дар ду. Ткъа и хьорчам тохарх ца тоьа, Ӏеламнаха ма-аллара, цо алхьамд ца алахь. Цо «Алхьамдулиллахь» аьлла хастам бой, цо хастам бинчул тӀаьхьа цунна доӀа доккху ахь, «Ярхьамукаллахь» аьлла. Сийлахьчу АллахӀ Дала къинхетам бойла хьох аьлла. Нохчийн маттахь а дан йиш ю, Ӏарбийн маттахь а дан йиш ю. ТӀаккха цо «يهديكم الله ويصلح بالكم» олу. Цо сийлахьчу АллахӀ Дала хьуна нийса некъ гойтийла, «ويصلح بالكم», хьан аьтту а бойла боху цо цуьнга юха-дуьхьал. Иза кхоччуш суннат ду иза. Окхо хьарчам туху, алхьам олу, вукхо цунна Дала къинхетам бойла олу, вукхо цунна шена доӀа динчунна баркалла олуш, сийлахьчу АллахӀ Дала массо а балах кӀелхьарваккхар а, нийса некъ а бехар цо цунна. Иза хаза суннат ду иза, хаза доӀа ду иза, тӀаккха вовшаха леладича, дика а ду иза. Иза Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀедиркина долу ворхӀ хӀуманах ворхӀалгӀа дерг дара кхера, кху хьадис чохь деана дерг. Кхин а ду и хӀуманаш. ТӀаккха, амма окху хьадис чохь деана дерг, яра Бухари, Муслим чохь деана малх санна хьадис ду яра. ТӀаккха шен боккхачу лацам болуш хьадис а ду иза. Иза ворхӀ хӀума дара шуна. Иза тезет вахар, хьовсалаш, ойла йича, нахана юкъахь иза, масалан, вай нохчашна юкъахь а, гӀиллакхехь а лоруш, нахана деза хеташ хӀуманаш ду-кх уьш, мел дерш а шу хьовсийча. ТӀаккха вай дино деана долу хӀуманаш ду уьш. Хаза хӀуманаш, нахана юкъахь хаза хеташ долу хӀуманаш вай дино хьан деана ду. Тезет вахар, зерате вахар, цомгуш волчун зерате вахар, хьо кхайкхинчу жоп далар, зулам тӀедоьжна волу сагана гӀо дар, тӀаккха хьайн дуй ларбар, хьайн дош лардар, салам хьаэцар, то есть вистхуьлуш хилар, нахе салам хьаэцар, юха хьорчам тоьхначунна доӀа дар. Уьш а Делан Элчано хьан деана долу, омра дина долу хӀуманаш ду. Цу иштта окху хьадис чохь деар, яра хьадис мелла доккха ду, цундела жимма чулацам болуш долу дела хьадоссуш вара со яра хьадис. Цул тӀаьхьа «نهانا عن آنية الفضة» боху. И шена нахьи дина долу ворхӀ хӀума а хьахдо-кх цо. Нахьи дина долу ворхӀ хӀума а хьахдо, уьш, иза آنية الفضة, окху вай хӀинца дийца арадаьккхина долу хӀуманашах хьакхалаш дан гер ду шуна кху юкъахь. Окху хӀуманна дуьхьал далийна ду шуна яра хьадис кху чу. ХӀунда аьлча Ӏеламнаха хьадис далочу хенахь цхьана хӀуманна тӀехула юккъе цхьа дош даладай ца далада, цара мел долу хьадис хьадаладо. Иштта Делан Элчано шайна нахьи дина долу хӀуманашаха, пӀекъашаха дети пхьегӀаш яра шуна боху. Дети пхьегӀаш яра шуна шайна мага ца йина, шайна хьарам йина Делан Элчано ма лелае аьлла. ТӀаккха кхузахь Ӏеламнаха аьлла, цу юкъе деши, дети цу юкъе догӀу, хӀунда аьлча вай тӀедогӀуш долу хьадис чохь хьадогӀур ду иза, и цхьа наггахьа цхьа хӀума хьаха а дой, цунах тера дерг а цу юкъе догӀуш гӀуллакх. Иштта деши, дети пхьегӀаш лело йиш йолуш яц. Лело йиш йолуш яц, и цу чохь йоӀ меа йиш яц, я цу чохь хи мала йиш яц, цу чохь ламаз эца йиш яц, уьш йохка йиш яц, эца йиш яц. И дӀалацаш. Мел дерг цу юкъе догӀуш ду шуна. Делан Элчано тхуна ца магийнера дети пхьегӀаш боху кхузахь. ТӀаккха уьш лело йиш йолуш яц. Я дети тоьхна, я деши тоьхна йолу пхьегӀаш а цу юкъе йогӀуш ю шуна. ТӀетоьхна делахь дуй. Иза пхьегӀашах лаьцна дара. ТӀаккха и пхьегӀаш вай хӀунда дийцира, вай хи дийцинчул тӀаьхьа и хи цхьана пхьегӀаш чохь лелош ма дуй, цундела дуьйцуш ду шуна пхьегӀаш дуй. «وخاتم الذهب». ТӀаккха Делан Элчано иштта, «وخاتم الذهب», Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ца магийна йолу хӀуманаш боьрша нахана, кхузахь боьрша нах аьлла, Ӏеламнаха билгалдина, кхечу хьадисехь билгалдина долу дела. «وخاتم الذهب», могӀарш дуй, деши могӀарш леладан ца магадира боху. Деши могӀарш леладан ца магадира боху боьрша нахана. Ткъа цу юкъе догӀу муьлхха украшение юй, муьлхха лелош йолу деши хӀуманаш цу юкъе йогӀуш ю шуна. Кочадолу зӀе, чӀугги, тӀаккха могӀарри, сахьти, мел дерг цу юкъе йогӀуш ю шуна. Цхьаболчара цергаш цу юкъе йогӀуш ю аьлла. Цергаш юкъахь Ӏеламнаха юкъахь разногласие ю, муха дийча. Амма иза Ӏадитар гӀоли ду. Ткъа деши боьрша нахана, вай умматехь болуш болу боьрша нахана мегаш дац. Зударшна мегаш ду, деши боьрша нахана мегаш дац леладан. ТӀаккха эца йиш ю, Ӏилда йиш ю, но лелада йиш яц шуна. «والحرير», тӀаккха шайна ца магийна долу хӀуманашаха, духаршаха, иза хьарир дара боху, дари дара боху. ТӀаккха и дари тайп-тайпана хуьлуш ду, и Ӏарбошна юкъахьа чӀогӀа даьржина цара лелош хилла ду иза. Цундела оцу даришах мел долу дакъа хьахдина цигахь. В общем, дари аьлла хьахдина, цул тӀаьхьа дибаджи, яра къассийи, истабракъи, и масайтта тайпа дари кӀадеш ду-кх уьш. КӀадеш ду уьш, шёлк эр ду вай цунах. И шёлковый кӀадеш ду уьш, тайп-тайпана шёлкаш ю-кх уьш, кхин тайп-тайпана махкашкара хьайогӀуш дари ду иза. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ца магадира боху. Иза вайна ма хаарий, дарий мегаш дац леладан, мегаш дац леладан боьрша нахана. والاستبرق, иза элира вай, ولم يذكر السابع, ворхӀалгӀа долу хӀума дицделлера боху Бараан, хьах ца дира цо. То есть ялх хӀума хьахдина цо, ворхӀалгӀа дерг хьах ца дина цо. Иштта гойту вайна шайгара хӀума дуьйцуш ца хилар сахьабаш. ТӀаккха шаьш дицделча Ӏаддуьтуш хилар, масалан, шайна дагадогӀуш ца хилча Ӏаддуьтуш хилар, тӀаккха иза эхь ца хилар гойту вайна кхузахьа Ӏелимаш наха гойтуш долу суннат. Цхьаболу нах гӀуллакх Ӏелимаш нахана тӀекхуьйцуш, тӀаккха хьадисашна тӀекхуьйцуш, шайгара аьллий, ас диний ваша. Цхьа дош дуй Ӏелимаш наха шайгара олуш ца хилла. Цхьа дош харцахь аьлларг, я цхьа дош тӀетоьхнарг, я цхьа дош дӀадеккхинарг, цара цуьнгара хьадис хьаоьцуш ца хилла. Аша-м иза боху, акхаро Ӏехош волу саг вуй, акхаро Ӏехош волу, газа, масалан, хьакхойкхучу хенахь цхьа йоӀ-м ю моттийтина хьакхайкхина йолу меттигаш ю-кх Бухарис, кхечара цаьрга хьадис хьа ца эцна. ТӀаккха акхаро Ӏехо яра кийча валехьа, Делан Элчан хьадис кхуьнгара хьаэца мегар дац аьлла, Ӏадбуьтуш хилла цара. Цундела вай дин, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетамца, аманатца ма кхаччара, кхача ма дезара хьакхаьчна ду шуна. ТӀаккха иштта кхечу риваятгахьа, Муслим чохь еана риваят ю оцу хьадисана, цу чохьа хи мала ца магадира аьлла, детиб Ӏехаван чохь хи мала ца магадира аьлла, иштта малар ду кхузахь хьахдина. Иштта дара хьадиса, вай дех-м дийци вай яра, амма доккха хьадис долу дела, хьаийци-кх вай иштта. Цул тӀаьхьа боху, Хьузайфат ибн ал-Ямано дийцина хьадис ду Делан Элчано, Ӏалайхи, 17-гӀа ду хьадис ду, аса терхьа хьахор ду аьллера, шена хьадис Ӏамо юхаверза лууш волу сагана. ТӀаккха кхин дӀадахана 6-гӀа долу хьадис дара, вуьш 15 хьадис вай дуьххьара мажлис чохь хьаийцара. Яра 17-гӀа долу хьадис ду, Хьузайфат ибн ал-Ямано дийцина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш аьлла: «لا تشربوا في آنية الذهب والفضة». Шаьш хи ма молийла аша, лела ма йойла аша дети, деши пхьегӀаш аьлла кху хьадис чохь. Деши, дети пхьегӀаш ма лелайойла аша, хи молуш. «ولا تأكلوا في صحافها». ТӀаккха я оцу деши, я дети шунаш чохь йоам ма юийла аша, боху Делан Элчано. ХӀунда аьлча шаьш йоам сакан чуьра я цхьа кад чуьра ма ца юий, я, масала, кружки чуьра ма ца юий. И тӀа йоам юуш дукхачу хьолахь шун хуьлу мелла, доккха тарелка хуьлийла иза, шун хуьлийла иза. ТӀаккха иза Делан Элчано молуш йолу хӀума а хьахийна, хи молуш йолу хӀума а хьахийна, юуш йолу хӀума а хьахийна кхузахь. «فإنها لهم في الدنيا», аьлла Делан Элчано, цунна хьикмат билгалдира боху, бахьана билгалдира боху. «فإنها لهم في الدنيا», элира боху. ТӀаккха и царна дуьнен чохь ю иза аьлла. Керист нахана дуьнен чохь ю иза, «ولكم في الآخرة», вайна эхартахь ю иза аьлла. Делан Элчано билгалдира боху. Цунах и бахьана иза ду, бахьанашах бахьана иза ду, тӀаккха сов куралла ца хилийтар, ца яржийтар нахана юкъахьа. Ткъа иза, масала, иза дарицан доьзнаг, къаьркъанцан доьзнаг, яра деши детицан доьзнаг, уьш цхьадолу хӀуманаш Делан Элчано иштта ялсаман чохь вайна хир ю уьш, царна дуьнен чохь сихийна уьш, вайна ялсаман чохь дӀайиркина уьш аьлла-кх и хӀуманаш дуй. Цундела и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бахьана хьахдира боху, хьикмат хьахдира боху. Царна дуьнен чохь ю иза, вайна эхартахь ю иза аьлла. Иза тӀаккха Ӏелимаш наха вай иза хьаха ма-дарри, деши дети йолуш йолу пхьегӀаша дӀахӀитто чохь, сирван чу дӀахӀитта а мегаш яц шуна, я эца йорка а мегаш яц шуна, тӀаккха илла-билла эцна йиснехь, масалан, я хьарам юй ца хууш эццехьа, иза перелить йина дӀайорка еза шуна, то есть мита лом юй, лом йина цунах дӀайорка еза шуна. Иштта хьал ду цу хьокъехь. Умму Саламас дуьйцу хьадис ду, 18-гӀа долу хьадис, Делан Элчано хӀусамнана ю иза, Умму Салама. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хезира шена аьлла боху цо: «الذي يشرب في آنية الفضة إنما يجرجر في بطنه نار جهنم», боху цо. ТӀаккха Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду яра, деши, дети пхьегӀан чохьа, пхьегӀан чуьра хи молуш волу саг, «إنما يجرجر في بطنه نار جهنم», боху цо. Шен кийрахьа жоьжахатин цӀе текхош ма ву шуна иза боху, я хьерчош ма ву шуна иза. Иза къематдийнахь цунна кийра цунах, цунна бекхам эр ду-кх, цунна кийра багош цунна кийрахь хьийзор долуш ду-кх иза. И цо цу чухула мел долу хи дуй, масалан. Цунна Ӏазап хир долуш, цунна дуьхьал дер долуш ду иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Яра шолгӀа долу бахьана ду шуна. Иза дуьххьара дерг керист нахана ду элира цо иза, вайна къематдийнахь хир ду аьлла, эхартахь хир ду аьлла. Яра цу хӀуманна Ӏазап бахьана, Ӏазап хилар бахьана долу дела а мегаш дац иза. Цул тӀаьхьа Ибн Ӏаббаса дийцина хьадис, цу ткъаесналгӀа долу хьадис, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «أيما إهاب دبغ فقد طهر», аьлла. МиллагӀа йолуш йолу цӀока цӀанйинчул тӀаьхьа, дабагӀа динчул тӀаьхьа цунна, иза мегаш ю шуна, цӀена а ю шуна, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Массара а далийна хьадис ду Бухари воцчо. Дуй, Муслимс, Абу Давудс, Тирмизис, Насаис, массара боху, иза ду-кх вай. Дуй, вай и Ӏеламнаха массара олучу хенахь, ялх жайна ду-кх основной. Вай хьадисаш хьадеана долу ялх жайна ду дукхах болу Ӏеламнаха тӀетовжуш болу. Ялх жайна ду, имам Ахьмадиг цхьанна ворхӀ дерг ду, ворхӀ жайна олу царах. Оцу ворхӀ жайна чу хьадеана хьадис ду яра Бухари воцчун. «إذا دبغ الإهاب فقد طهر», аьлла, Муслим чохь риваят иштта еана, дабагӀа динчул тӀаьхьа миллагӀа йолу цӀока, или миллагӀа-м дац кхузахь, дуьххьара хьадисехь дара миллагӀа дерг. Кхузахь цӀока дабагӀа динчул тӀаьхьа цӀанъелла ю шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза яра хӀунда хьахийна цо? Вай пхьегӀаш юьйцуш ма дарий, пхьегӀаш юьйцучехьа цӀока хӀунда хьахийна цо? Кхузахь вайна Ӏеламнаха билгалдина, и цӀока хьахаяр бахьана церан цхьайолу пхьегӀаш цӀоканах хилла. Цу чохь хи молуш хилла цара. Къирба олу цунах, къирба цхьа, муха цхьа шиш санна хӀума ю-кх иза. Цхьа гиний шуна, цхьа шира кинош чохь хуьлура-кх иза. Цхьа, иштта цхьа коча а йолуш, цӀоканах йина, иштта дӀайоьркуш, бертиг йолуш, къирбат олу цунах. И цу чохь хьалха цара, цу чохь шийла хӀума латтаяр хьама лелош хилла иза, даже цхьа холодильник тайпа хӀума а лелош хилла иза. ТӀаккха иза цӀоканах пхьегӀаш лелош хилла-кх цара, доцца дийцича. ТӀаккха хи дукхачу хи молуш йолу пхьегӀаш ю уьш, я чохь моз латтош, кхега латтош, цара уьш лелош хилла. ТӀаккха, хӀан, дика ду, лелам йора вай, ткъа цӀена ю уьш, леле мегаш ю уьш, масалан. ТӀаккха леле мегаш ю цунна дабагӀа динехь. Урс хьаькхна йийна йолу акхаро юй, цунна цӀока цӀена хуьлуш ю шуна. Цунна дабагӀа динчул тӀаьхьа иза йоам, и цӀока тӀетосуш, кӀелтосуш, цу чохь хи молуш лело йиш йолуш ю иза. ДабагӀа даллалц лело йиш яц иза, дабагӀа динчул тӀаьхьа лело йиш ю иза. ДабагӀа цхьа туьха а тосий, цӀана а еш, гина-кх шуна цӀанош цӀоканаш. То есть обработка ю-кх иза. Обработка, полная обработка ю иза. И тахана ша кепара ю иза, дукха чӀогӀа хийцаелла яц-кх иза хьал дуьйна дӀа. Иштта хьал ду цӀоканаха, цӀоканах йина йолу хӀуманна чуьра хи малар, и тӀетасар, кӀелтасар. ТӀаккха кхузахь Ӏеламнаха хьехадо, доцца хьахдо ас, и муьлха йолу акхаро ю цӀанлуш ерг. ТӀаккха цӀанлуш ерг иза яа мегаш йолу акхаро ю аьлла дукхах болу Ӏеламнаха. Мазхабашкахь дерг и юуш акхаро хила езаш ю-кх иза. Яа мегаш, жижиг даа мегаш йолу акхаро юй. ТӀаккха цунна цӀока ахь урс хьаькхина, ахь цӀанйинчул тӀаьхьа иза цӀанлуш ю. Иза къийеллехьа, цу тӀехь Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу, мегий, ца мегий аьлла. Дукхах болчара иза а магош яц. ТӀаккха кхо и мазхабехь мегаш дац иза, Абу Хьанифа воцчунна, кхо и мазхабехь мегаш дац иза, къийеллехьа, цунна дабагӀа дича а пайдана яц иза. Амма кхидӀа йолуш йолу акхаро юй, масалан, хищникаш эр ду-кх вай цунах. Кхин акхаро юуш йолу, жижиг дууш йолу, хӀо цунах, кхелаш эр ду, кхелаш йолуш йолу акхарой, церан цӀока цӀанлуш яц шуна. ЦӀанлуш яц, я цӀанйича лело мегаш яц, я йоьрка мегаш яц, эца мегаш яц. ТӀаккха, то есть хищникаш эр ду-кх, муьлхха хищник иза хилахь а, яа мегаш йоцуш йолу хӀума юй, урс хьаькхина йийна йоцуш йолу хӀуманна цӀока мегаш яц. Хуьлийла иза шубанаш, хуьлийла иза курткаш кожаные, мачаш и так далее. То есть ша акхаро юуш, яа мегаш хила езаш ю-кх цунна цӀока цӀанъялархьама. Юуш йоцуш йолу акхаро цунна цӀока цӀанлуш яц цхьанна агӀор. Цу тӀехь Ӏеламнахана юкъахь къовсам бан бу, амма дукхах болу Ӏеламнаха магош яц иза. И дӀаделира. Цул тӀаьхьа Абу СаӀлаба ал-Хушанис дийцина хьадис дуьйцу вай, 20-гӀа долу хьадис ду хӀара кху жайни чохь. قلت: يا رسول الله، إنا بأرض قوم أهل كتاب. Цхьа хьайнех тоба тӀе а йина, Делан Элчане элира боху, иштта тхо жӀарна Ӏибадат деш болу нах буй, ахлу китаб. Ну, ахлу китаб шиъ цу юкъа боху, бахьана жуьгтий, керист нах эр ду-кх вай. Церан латтана тӀехь ду шаьш. Церан латтана тӀехь, цаьрца Ӏаш ду шаьш. أفنأكل من في آنيتهم аьлла-кх. Церан пхьегӀаш лело меги тхуна аьлла. Церан пхьегӀан чуьра йоам яа меги оха аьлла. Муха хир дайна кафе чу вахча, церан пхьегӀан чуьра цара йоам еш йолу, тахана лору матта царна дийцича боху ас. Йоам яа мегар дарий цу чуьра аьлла, хеттира боху Делан Элчано, алейхиссалату. Делан Элчане. Элчано элира боху, алейхиссалату вассалам: لا تأكلوا فيها аьлла. Ма яа цу чуьра, элира боху Делан Элчано. Ма яа цу чуьра, церан пхьегӀанаш чуьра ма яа йоам. إلا أن لا تجدوا غيرها. Шайна кхин ца карахь бен ма яа цу чуьра, элира боху Делан Элчано. فاغسلوها ثم كلوا فيها. Я цӀана а яй, йила а йили шаьш юуш елахь, كلوا فيها, цул тӀаьхьа цу чуьра йоам яа мегар ду шуна, элира боху Элчано, алейхиссалату вассалам. Иза Бухари, Муслим чохь деана барт хилла хьадис ду. Цо вайна гойтуш дерг хӀун ду? Ша керстанийн пхьегӀа лело мегаш хилар гойту цо, иза ша аслунгахь лелор дика ца хилар гойту цо, амма кхин карош яцахь, йила а йиллина лело мегаш хилар. ХӀунда аьлча ша пхьегӀа юй, цу чу, масалан, хьа кхиъна-кх цара. Хьа кхиъна-кх цара, я кхерзна-кх цара цу чу хьакха. И пхьегӀа цундела ма лелае аьлла Делан Элчано. Цу чу хьа боьха жижигаш цара леладон дела. Кхетий шу? ТӀаккха, масалан, кхин ца карахь, йила а йиллина яа меги аьлча, йила а йиллина яа меги иза. То есть йиллинчул тӀаьхьа цӀанлой аьлча, цӀанло бохург ду иза. Цундела иза цу хьокъехь лаьцна ду иза. ТӀаккха и пхьегӀаш, то есть яра пхьегӀаш керстанех пхьегӀаш яра, керстанех пхьегӀаш йийцар вай, цӀоках йина йолу пхьегӀаш йийцар вай, дешин детех йолуш йолу пхьегӀаш йийцар вай. Кхин цхьа хӀума хьахийрий вай? Кхин цхьа хӀума ца хьахийра. Иштта пхьегӀаш ю кхузахь хьахийна. Цул тӀаьхьа 21-гӀа хьадис, Ӏимран бин Хьусайна дийцина хьадис ду, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, цуьнан сахьабаша а: «توضؤوا من مزادة امرأة مشركة». ХӀинца вай хьалха дийцинарг дарий, цунна тӀечӀагӀдеш, и къамел тӀечӀагӀдеш хьадис ду яра. Яра кхин хьадис ду. Делан Элчано, цуьнан сахьабаша а новкъахь болуш сафарехь нисбелла хилла уьш, хи дӀа а даьлла, новкъахь нисбелла хилла-кх уьш. Ткъа цу меттехь цхьа зудчунна тӀе а нисбелла, керист зуда хилла иза, мушрик хилла иза, мушрика аьлла ду кхузахь деана. Керист зуда хилла, да, цунна, цуьнгара хи а эцна, цуьнгара хи а дехна, хи а эцна, и хи леладира боху Делан Элчано, Делан Элчан сахьабаша. ТӀаккха муттафакъун Ӏалайхи, Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду иза. Кхузахь, цигахь кхин а хӀун хилла, оцу зудчуьнгара хи хьа а эцна, и хи мала а мелла цара, шайн пхьегӀаш хьала а юьзна цара, шайн юьстах а даьккхина цара, цул тӀаьхьа и ша ма-дарра чохь хи а долуш дӀа а делла-кх цара цунна и пхьегӀа. Иза Делан Элчанна беркат билгалдаьлла меттиг ю яра. Делан Элчанна беркат билгалдаьлла меттиг ю, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, дина дуьӀа дина, цунна и хи чекх ца даьлла, оцу зудчунна хи чекх а ца даьлла, мел долу эскаро хи а мелла, хи гул дина. Иштта хьал ду. Ткъа яра кхо гойтуш дерг хӀун ду хӀинца, керист зуда ма хиллий иза, тӀаккха яра цӀоканах йина йолу хи молург хилла, тӀаккха, или шиша эр дуй вай цунах. ТӀаккха иза цу чуьра Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хи хьаэцна, ткъа иза цо гойтуш дерг хӀун ду, мегаш хилар гойту цо. Лело мегаш хилар гойту, то есть ша нажас, и зуда мушрик елехь а, пхьегӀа ша нажас ца хилар гойту. Иштта хьал ду. ТӀаккха и Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, пхьегӀан хьокъехь дитина долу суннат а дуьйцур ду вай. Джабиро дийцина хьадис чохь, 22-гӀа долу хьадис ду, яра массарна хаа дезаш хьадис ду шуна. Вайн массо а дийнахь тӀе а хӀотталаш, цхьа а ди дӀа ца долу шуна, яра окхунца вай Ӏамал ца еш, эр ду-кх вай. Ӏамал яйеш, эр ду-кх вай цунах. Иза хӀун ду хьуна аьлча, Делан Элчано элира боху: «أوك سقاءك», аьлла. «واذكر اسم الله عليه». «واذكر اسم الله». «وخمر إناءك واذكر اسم الله. ولو أن تعرض عليه عودا». Яра суннат ду шуна, дукхахболчара лелош дац шуна. ТӀаккха вай цхьа баккхий нах эр дуй вай, баккхий нах, зударий, цара иштта лелош, шайн привыкнуть дина лелош, вай къоман юкъахь долуш дуй хӀума, жимачарна юкъахь ду дац ца хаьа суна. Яра Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду, «أوك سقاءك», элира боху Делан Элчано. Хьайн шиша дӀакъовлалахь аьлла. Шиша дӀакъовлалахь аьлла. «وخمر إناءك», аьлла. Масалан, хайдар тӀе хӀума а йиллалахь аьлла. Я кад тӀе хӀума а йиллалахь, элира боху Делан Элчано. ДӀакъовла боху ду, тӀе негӀар тоха боху ду иза. ТӀаккха и дечу хенахь, и шиша дӀакъовлучу хенахь а, Айха, масалан, кад тӀе хӀума юьллучу хенахь, кад тӀе хӀума тосучу хенахь, хуьлийла ахь салфетка цуьнан тӀе юьллуш, хуьлийла ахь тӀе тарелка дуьллуш кхидерг, масалан, кад тӀе. Я нагӀар тӀе дуьллуш, масалан, ялгӀо тӀе. Бисмилла даккхалахь, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И шиш дӀакъовлучу хенахь бисмилла даккхалахь, я, масалан, я хьайн кад тӀе хӀума юьллучу хенахь бисмилла даккхалахь, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьайна цу тӀе йилла хӀума ца карайой, боху Делан Элчано. Оцу кад тӀе йилла хьайна хӀума ца карайой нагахь санна, тӀе иштта хьан дечиг йилли, то есть, масалан, иштта кад буй вай, и кад иштта хилча, и цунна по вертикали, эр дуй вай цунна, по горизонтали, цунна тӀехула дечиг йилли цхьа хӀума йиллахь, элира боху. ТӀетас нагӀар хьайна ца карадой, тӀехула дечиг йилли цхьа дела хьайна. Муха хир тахана, масалан, мӀара эр ду-кх вай. ХӀинца, масалан, тӀетас хӀума яц-кх вай, мӀара буьллу-кх ахь цу тӀе иштта, оцу кад тӀе, цо охватить йийр йолуш полностью. ДӀакъовлуш санна. Имитация ю-кх ахь еш ерг, доцца дийцича. Хьоьга тӀетас нагӀар дацахь, и суннат диц ца дитархьама ду шуна иза. Цо гойту шуна иза мел коьрта ду. Мел коьрта ду вай иза хьахдер ду вукху хьадис чохь. Я 23-гӀа хьадис ду, тӀаьххьара хьадис ду яра, окху пхьегӀаш юьйцуш долу агӀон тӀехь. Иза Муслимса дийцина риваят ю, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «غطوا الإناء وأوكوا السقاء», элира боху Делан Элчано. Кад тӀе хӀума, тӀе негӀар дуьллуш хилийша, тӀаккха шиша я, масалан, чу хи молуш йолу хӀума дӀакъовлуш хилийша аьлла-кх Делан Элчано. Массо а хенахь хилла бохург ду иза. Иштта леладеш иза, леладелаш боху. ХӀунда лелош ду иза, я Расулаллах? «فإن في السنة ليلة ينزل فيها وباء», элира боху. Яра вай къоман юкъахь дуьйцуш мацахь хезна суна. «فإن في السنة», шар чохь цхьа буьйса йогӀу шуна, элира боху Делан Элчано, бала вахьбурш, стигалара лазар вахьдурш. Стигалара лазар вахьдурш цхьа буьйса йогӀу шуна аьлла, шар чохь цхьа буьйса бен яц иза. ТӀаккха: «لا يمر بإناء ليس عليه غطاء أو سقاء ليس عليه وكاء، أو سقاء ليس عليه وكاء إلا نزل فيه من ذلك الوباء», элира боху Делан Элчано. И лазар вахьдурш хенахь, и бала вахьбурш хенахь, дӀакъевла мел доцуш долу шиший, тӀе негӀар тоьхна мел йоцуш йолу, мел боцуш болу каддий, цу чохь йолуш йолу йоаман тӀе и лазар вахьдурш ду шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Тахана муха хилла, хӀинца тахана хьо буьйсанна дӀавижина, стол тӀехь лаьтташ йоам ю хьан, я цхьа маьрса хӀуманаш ю хьан, масалан, дӀакъевла а йоцуш. ТӀаккха оцу и буьйса нисло-кх и, масалан, и буьйса нисло-кх иза, и лазар вахьдурш йолу буьйса йолуш ю шуна, хӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шегара дуьйцуш дац иза. ТӀаккха хӀара Муслим чохь деана малх санна хьадис ду. ТӀаккха и буьйса цхьа шеко яц йолуш ю шуна, цунах шек хила оьшуш дац шуна. И буьйса хуьлийла, ди хуьлийла, башхалла яц. Но буьйса юха дукхачу хьолахь, хӀунда аьлча пӀелг Ӏадда а йитина, я кеча Ӏадда а дитина, дӀабоьлхуш йолу, нах Ӏадуьтуш йолу зама буьйса ма юй дукхачу хьолахь. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу буьйсанна дӀакъевла кад ца хуьлахь, я дӀакъевла шиша ца хуьлахь, цу чу и лазар чу дурш ду шуна, аьлла Делан Элчано. И лазар цу чу дурш ду шуна, цул тӀаьхьа хӀун хуьлу, Ӏуьйранна хьо хьалагӀотт, хьалагӀеттича ахь, масалан, и хи молу, я и хӀума кхоллу-кх ахь. И бахьана даьлла, хьуна мичара даьлла а ца хууш, лазар кхета йиш йолуш ду. И лазар хӀуъа лазар хила йиш йолуш ду иза. ТӀаккха чӀогӀа лазар хила йиш ю иза, гӀийла лазар хила йиш ю иза, Аллаху аӀлам, хӀун лазар ду ца хаьа, но хӀинца муха олу, отравленный йолуш санна ю-кх и йоам, доцца дийцича. ТӀаккха и цу чохь долуш долу лазар, Аллаху аӀлам, хӀун лазар ду ца хаьа, цунна дарба ду дац а ца хаьа вайн. Цундела вай цецдийла оьшуш дац, мичара долу а ца до, ца хууш вайн лазар даьлча боху-кх вай. И вай суннатча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, 1400 шо хьалха вайн Делан Элчано хаам бина, хьадийцина хӀуманаш ду ерш. Кхетий шу? Цундела и вайн, масалан, тахана хьуна хьадис хезий-кх буьйсанна пхьегӀа дӀакъовла еза аьлла. Шиша дӀакъовла деза, пхьегӀа дӀакъовла еза, Делан цӀе йоккхуш, бисмилла доккхуш. Цу тӀе кхин тӀетаса хӀума ца хилахь, салфетка тесна а цу тӀе. Цу тӀе салфетка тесна а, масала, салфетка тесча хьадис кхочуш хуьлуш ду шуна. Масалан, одноразовый салфетка ю вай лелош йолу. Ахьа стол тӀехь лаьтташ бепиг далахь, стол тӀехь лаьтташ маьрса хӀуманаш ялахь, тӀаккха чорпа чу Ӏаш кад балахь, башхалла а яц, моз далахь иза, масалан, жидкий ялахь, йоам ю, йоама тӀе хӀума а ца тосуш, йита мегаш яц. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, ма йита аьлла, иза вайн дина амар ду. Цунах вай, вайн хьадис хьакхаьчча, вай цуьнца Ӏамал ян езаш ду. Ткъа яра хӀума вайн хӀора дин тӀе нислуш ду шуна, шайн зударшка а, шайн наношка а, шайн йижаршка а. Хаам бан, хӀума де, кхунна царна Ӏамал е, баракаллаху фикум. Кху тӀехь, иншааллахӀ, вай тахана тоам бийр бу, дукха даха ца далийта, ткъа ах сахьт даьлла вайн. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين.